Halo bos, ini dia keyboard Ako seri 3098B. Ini udah 3 konektivitas, bisa pakai kabel, Bluetooth sama WiFi, pakai dongle 2,4 GHz. Kita buka aja. Ini packagingnya begini. Ya, ada 2 lapis. Model amplop. Nah, ini dia isinya. Ini dilapisin foam, dilapisin lagi. Ya, kita buka periperalnya dulu. KitKat cooler, wireless dongle. Ini hardware diplastikin ya, ini karena udah dibuka aja nih mah, pura-pura doang. Ada novelty case-nya, ya lumayan banyak ya buat ganti-ganti. Ada kabel Type C to Type A. Bagus nih kabelnya nih. Ada gelondongannya nih, apa nih namanya, lupa deh. Terakhir ini dia keyboardnya. Oh, masih kasih tutupan key-nya juga ya. Bagus lah ini. Packagingnya oke banget. Ini dia keyboardnya. Ya, ini novelties-nya emang udah gua pasang sih. Pengen ada aksen kuningnya aja. Dan terakhir ini ada manual book. Kita singkirin dulu semuanya. Oke, kita fokus ke keyboardnya aja dulu. Di sini keyboardnya ada 2 warna ya. Aksennya ada hitam, di alfabet sama numeriknya ini warna abu-abu tua, dengan legendnya warna kuning. Ya, ini legendnya warna kuning semua, kecuali yang di novelties yang warna kuning ini, key kuning, ini legendnya warna hitam. Ini layout 1800, jadi ini versi compactnya dari full size keyboard. Ini Daxa M84 Ultimate di rentang harga yang sama. Kayaknya buat quality-nya jauh lebih bagus si Ako ini. Ya, di sini gue pakainya yang switch jelly pink. Ini 45G aktuasinya. Ini udah yang paling cocok deh, nggak terlalu lembek, nggak terlalu keras juga. Ini dikasih keycap Ako. Profilnya ASA. Katanya sih cepet saya, cuman nggak tahu lah, bodo amat ya. Yang penting ini printboardnya udah bagus banget. Ya, di sini ada tulisan Ako. Terus di bagian belakang ini ada 2-way step ya, footnya bisa buat 2 kali naik turun. Nah, terus untuk bagian port USB-nya ini menjorok ke dalam. Jadi ini si kabel ini, nah kayak gini nih. Nah, jadi nggak goyang-goyang. Bagus sih. Kayak ada reukunya ya. Bagian belakangnya kayak gini. Dia langsung tes bunyinya aja deh ya. Sound sampelnya.
Ini untuk baterainya sendiri 3000 mAh, ngecasnya sekitar 6 jam baru bisa full. Cuman ini kayaknya kalau LED-nya dimatiin bakalan awet ya. Seminggu atau 2 minggu lebih mungkin, belum dicoba sih. Untuk keycapnya sendiri ini dikasih yang PVT double shot. Jadi ini legendnya bukan di print ya, tapi ini double shot. Untuk ketebalan keycapnya sendiri ini aku punya ya cukup bagus ya, segini nih ya, ada 2 lapisan kuning sama hitam. Ini kayaknya juga udah dicun dengan baik dari pabriknya ya, jadinya nggak terasa retal-retal banget. Ini nggak wobble, remnya plastik. Ini karet footnya ya, ada 4 nih kayak gini. Ini ada tulisan AKO 3098B. Di sini ada switcher ya, buat tengah ini ke USB, ini kanan ini buat wireless nih kalau Windows, kalau kiri ke Mac ya. Pokoknya tengah kabel, kanan kiri itu wireless. Nah, kalau buat cara pakai wireless sendiri ya baca aja lah di buku manualnya. Gue sih cuman pengen kasih lihat fisiknya aja ya, kayak gini nih. Kalau buat spek keseluruhannya juga kan bisa dibaca di websitenya AKO nih. Yang penting ini ngasih lihat bentuk fisik sama kelengkapan isi dalam dusnya aja.